Ашәарҭадара аԥҵаразы ишьақәыргылоу аплан инақәыршәан ишьақәырӷәӷәоуп адунеи ачемпионат анымҩаԥысуазы аусмҩаԥгатәқәа. Иазгәаҭоуп ашәарҭадара хырхарҭак рыла аиҿкаара, Аԥсны аҳәынҭқарра аҳәаа инаркны ачемпионат ахьымҩаԥысуеи акомандақәа рынхарҭеи, урҭ рыниааирҭеи рҭыԥқәа рҟынӡа. Лаҵарамза 26 инаркны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ииагахоит иҷыдоу аҭагылазаашьахьы, ашәарҭадара аиҿкаара иалахәхо 600-ҩык амилициа аусзуҩцәа инарҷыданы. Ианаҭаххоз, арезерв ҳасабла аусура иазыхиазаауеит даҽа 1000-ҩыкгьы. Адәаны амилициа аусзуҩцәа шгылоу еиԥш, аҩнуҵҟагьы уа ишахәҭоу, ауаажәлар роума, ашьапылампыласцәа роума, абри аԥхьа ижәымдыруеи, аполе аԥхьаҵәҟьа аҩнуҵҟа уа иххабалак иаакәыршаны, абри ҳара ҳҿы амацара акәым, адунеи ахьынӡанаӡааӡо абас иҟоу ахҭысқәа ишыҟарҵо еиԥш ҳаргьы иҟаҳҵоит, иахьада иаҳбахьеит, уаҩ изаҳан агәра шәсыргоит, ара проблема ҟалаӡом. Аминистр Леонид Ӡаԥшьба иажәақәа рыла, иара инапаҵаҟа иҟоу ауаа хықәкы хадас ирымоуп азакәан еилагарақәа ралмыршара, урҭ аҭыԥ роургьы оперативла рыԥырҟәҟәаара. Ашьапылампыласырҭақәа иаарыкәыршан амилициа аусзуҩцәа гылазаауеит, хылаԥшра рыҭахоит аҩналарҭақәа, уи аан ахархәара роуеит еиуеиԥшым атехникатә хархәагақәа. Иара убасгьы иазгәаҭан Аԥсны аминистрцәа реилазаарахь ишышьҭоу астадион ахь знагара ҟамло амаҭәарқәа рсиа. Ашьапылампыласра аҭыԥқәа ҩ-ҭыԥк Алхми Аҟәеи Гагреи. Убри аулицақәа аркызаауеит убрахь, ажәлар ирылаҳҳәоит, иахьа апресс-конференциа аамышьҭахь зегьы ирдырратәы иҟаҳҵоит шәа шәымчрала, шәа шәыла. Уа иныҩнало, уа амилициа аусзуҩцәа уа ашәаҿы бзиала шәаабеит ҳәа иаарԥыланы, уа нас атехникагьы ҳамоуп, зегьы цам, ауаҩы нас иақәнагам убрахь иҭеигало, абарҭ зегьы азҵаарақәа ӡбуп, уа проблема ҟалаӡом. Аҟәа ақалақь аҿы астадион иавго амҩақәа зегьы аркхоит, азин ҟалоит амашьынақәа ахақәиҭра ашҭаҿы рыргыларазы. Иара убасгьы иазгәаҭан ачемпионат цонаҵы аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа уахгьы-ҽынгьы аус шыруло, ишаԥҵахо ҷыдалатәи аҷаԥшьаратә график. Елана Лашәриа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.